Yog tam sim no koj tseem mob ntshav qab zib los yog tam sim no koj ntshav qab zib nws ncia siab siab lawm, koj coj peb yam no coj mus siv rau koj tus kheej kuv ntseeg tau tias nws yuav pab tau ib feem ntau rau koj. Xws li yam thib ib, koj yuav tsum txhob ua hauv cov dej xws li tej dej qab zib los yog cov dej hu li qab zib nws muaj thaj nab tais nyob rau hauv ces koj yuav tsum txhob haus phab nai 7 ham 14 hnub no. Ho yam thib ob, tej yam txiv hmab txiv ntoo uas nws qab zib heev, yog tej yam txiv hmab txiv ntoo uas nws qab zib na yom, peb yuav tau caiv 7 ham 14 hnub tau ib yam nkaus thiab na yom. Ho yam thib peb, koj tsum ua txhob noj mov nws ntau tshaj uas peb zaug los yog ntau tshaj peb pluag phab nai ib hnub ntawd na yom. Thiab cov mov cov zaub koj noj ib nws txhob muaj cov uas thaj peeb no ntau thiab, thiab ob nws txhob muaj roj no ntau, thiab peb nws txhob muaj nab tais nyob rau hauv uas pluag mov koj noj nyob rau hauv. Vim tias kev mob ntshav qab zib no nws yog ib tug mob uas yus ua noj khoom noj khoom haus mus no ces los yog cov mov yus noj mus no ces nws xam maj kas nab tais nyob rau hauv peb lub nrog lub cev. Ces yog li ntawd peb tsum tau ua hab xam uas cov zaub mov peb noj kom nws zoo tshaj plaws rau peb. Yog tias hnub no koj muaj teeb meem txog kev mob ntshav qab zib, koj twb mob los tau ntev ntev nyiaj ntau lub xyoo, koj twb mob los tau ntev ntev no lawm tab sis mas koj tus kheej no tseem zoo tsis tau tu qab li, txhob ua siab deb yom, xam maj tuaj kuaj nyob rau hauv peb lub uas tsev tshuaj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas hauv no, peb yuav qhib kuaj mov dawb nyob rau vas xaum vas thiv. Tuaj kuaj seb koj ntshav qab zib nws ncia siab los yog uas nws nyob pom koj tib tau rau koj, koj thiaj yuav paub mus kho koj tus kheej. Yog koj xav paub lawv laj iab kom ntau tshaj no, txhob hnov qab hu peb tus xov tooj uas nyob rau hauv qab hauv no tau.